Dai. Femo na briscolada, via Bortolo. E mi, ecola. Sì, sì, mi sento. Lucieta, e carte. Sì, mi sento. Tata, ma cosa sentite voi? Sì, ma na sgionfa ieri. Sì. La mama ghe ga fato del forno. Fa el late le vache? Ah, manco mal. Ghe volevo darghe la rason, ma l'è cara proprio fora de misura. Se la è fora de misura, e con quel preso che la ga, a momenti anca fora del saco. La meza carota del bon. Che bel vestì! Che stupido! È stata mama a farmelo. Bele scarpete, oh, oh. Bei recini. Ah, imaginarsela. Imaginarsela. Scartosà tanto milio ancoi? Ah, mia tanto, no. A mama ga dito che gera pa scartosarghene solo un poco pa e galine. Mi ghe n'ò scartosà un mucion. Ah, sì? Ah, go fato un mucion de scartose. Fato cosa con tante scartose? Ah, me piase scartosar. A so scartosador, mi. Ah, sì. Mi pensea che le scartose, no? Le scartose? Gera pa mandar far el nostro paion. El paion? Imaginarsela! Te vegneresi mia ti qualche sera a giutarme a scartosar milio? Ma se pupà me asese, ndaria mi anca. Se to pupà el te asese, fesino saltar i sordi noaltri. Te senti mia che spusa de bon che go? Co cane, gheto fato cosa? Son lavà co a saoneta. Ah, sì. E son lavà a facia, e man e anca el col. Ah, basta ben. Ah, vuto che par qua in colonia? Oh, sì. Vuto un dolso? No. Ciapa qua el dolso. Un dolso, andemo qua. Dai. Ah, vero, ma dolso. Ah, el dolso. El dolseto. Qua laso e briscola. Ti tegni là, se no te imbroia ti. Andemo. Eh? Magnelo! A dopo. Dopo. Angelina, varda che bela luna. Visto? Oh, varda che bela. Oh. È gialda. Come a poenta, po. Che tonda. Tonda come na bocia de pin. Ma sì, ciò. Te sè, Angelina, che luna, eh? E qualche giorno, quando ela l'è basota in sima al monte, indrio che la sponta fora, mi me scondo drio un macion de capoera co un baston in man, a ghe do un sponcion e a trao do. Ah, andemo. Eh? A pare che la sia basota avanti sera. Ma no te ghe rivi mia, no, andemo. No, no, ghe do un sponcion, a trao do, sì, e po dopo ghe faso saltar fora mi el marengo de oro. Eh? Oh, magari, con che scarpete qua, capace de rivarghe del bon. Le è nove. Che bele! E fa ancora ghice ghice. Go sentìo. Eh? Sì. Ghe n'ò due, va. Due. E se mi ghe do na peada a Luna, mi ghe fo saltare el marengo de oro e i 1000 tochi. Ma se ghe salta fora sto 1000 tochi de l'oro. Questa xe sicura. Ma te podaresi catarghene su un du, tre tocheti, no, eh? Oh, anca quatro, sinque. E mandar fare le nostre lianse. Le lianse? Imaginarsela! No. Che caldo qua dentro. Ma anca ti? Ma Dio, che sentìa un caldo, un caldo che vegno su qua par dentro che magio. E mi me vien zo i sudori dea morte, mi. Mi go idea che là fora saria un pochetin più frescheto. Ma forse, eh. Varda che bela grama, varda. Visto? Eh? Xe bela proprio. No go mai visto na grama bela cusì. Xe proprio na grama bela. Proprio. Gelina? Ndemo a ciapar n'arieta fresca là fora? Ma Naneto, che matità che gheto in testa? E bon, Gelina, te pol eser sicura che mi te voi tanto ben, ma tanto ben che fa paura ai can e anca ai sasi. Che gavaria anca idea de maridarme mi. Ah, sì? Sì. Mi anca. E alora? Ma no l'è mia ben cusita, no? Ah, bisogna pensarghe su a cosa se va a far. Però varda Nino, to fradel. Ga vache, porchi, el vende late, botiro, formaio, el xe presidente del sindicato rural, el ga carete, mule, el ga anca un bel d'un zipe. Garia caro anca mi de aver el me tocheto de tera e vache come sorela Lucieta. Te me fè ingrusar co patata, oh! No te vedi che te seghi masa? Ma se te ghè un poco de pasiensa, rivo là, mi rivo co sto late, sto vache, sti porchi e sto botiro. Naneto, me caro. No te go mia contà? No. Mi te voi ben, tanto ben. E alora? Gerimo inamorai diversi mesi, quando ga sucedesto quel disastro de Rio da Santa. Me ricordo. Ma tuti te credea morto. Bon, Gelina. Scusame, Naneto, po' mi anca te credea morto. Oh, Gelina, te cati ti che mi so na anima del purgatorio? Ah, mi idea de no. E alora prova, palpame, vedi se so mia mi proprio qua, vero, efetivo. Palpa! Te pol palpar. Palpa fin che te vol. Naneto Pipeta! Palpa! Vero, efetivo. Te aso palpar par tuto. E come compagno proprio. Pol palpar fin che te vol. Ah, sì. Visto? So mia proprio mi, eh? Ancora compagno. E alora? Eco, te pol... Vero, efetivo. Palpa ancora. Gheto finìo de palpar? Varda che... Andolo. Vizio, eh. Vemo un po', te podei meterghe ancora un poco, vero, no? Varda là el giugo. Tendi là, se no te imbroia, no? Giuga, giuga, Andolo. Gera el sistema de giugar e carte, quele là. E el tempo se pasava e mi par no vegnir vecia sensa far gnente. No ocor mia che te me lo dighi. Mi so, tute le done ga el dirito de far cusita. Naneto, mi so mia pi quela giovenota insemenìa che te cognosei, no? Che ndava in colonia, casa, casa, in colonia, rosario la domenega e po dopo casa, in colonia, in colonia, casa. Gelina, te me fè vegnir storno. De qua un pochetin me vien la fam, caì in tera. Me sorela Lucieta ga sposà to fradel Nino. Lori se vol un ben e laorando i ga fato calcosa. Nino el ga la gran inteligensia. E el sabo e la domenega, intanto so dona sta a casa a far i so laori, lu va in volta a cercar le novità. E mi go scominsià a ndar insieme con lu. E va na volta, va due, va tre, a me ga piasesto. Adeso te me voi, te me voi cusita. Ma varda che te vol tuto, eh? Deventà mata. Naneto! Mi go idea che Gelina gabia meso l'oio de risino, Andolo. Ah, va, va, ah, no, eh. Qua che femo na cantada, andemo. Ah, cantemo? Cantemo, l'ucelino, l'ucelino. Mama, meti via che patata. L'ucelino. Te mi darghe dai cani, che l'è che bona che patata là. Speta che s-ciare la voce, alora, no? Meti qua un goso de vin, no? Che s-ciaremo la voce. Eco. Giovanni, prova a tirarla che vedemo se ti si proprio bravo.